បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាផ្ញើទី3នេះខ្ញុំនឹងលើកយកផ្ញើព្រេងហើយសម្រាប់ផ្ញើព្រេងនេះដែរខ្ញុំបាន analyze ទៅពីប្រហែលថ្ងៃមុនដែរហើយតាំងពីវានៅខាងលើតាំងពីវាមាន reject នៅខាងលើនេះអញ្ចឹងម្សិលមិញហ្នឹងយប់មិញហ្នឹងគឺវាចុះប្រហែលពី58មកដល់55 300 pip បាទ300 pip ច្រើនដែរមកខ្សែចុះមកក្រោមអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាវីដេអូនេះក៏អាចជួយដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចនឹងអាទិត្យក្រោយរកប្រាក់ចំណេញច្រើនពីព្រេងដូចគ្នាផ្នែកទី1គឺយើងមាសផ្នែកទី2អឺរ៉ូផ្នែកទី3គឺខ្ញុំនិយាយពីព្រេងនេះអូខេអញ្ចឹងតោះអញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នាពួកឯងចុងខែអញ្ចឹងយើងមើល candle monthly មកសិនដេញពី monthly មកសម្រាប់ monthly គ្នាយើងមើលនេះ drop ខ្លាំងមកជា continue ប្រភេទច្រៀងមករូបស៊ូ candle ហើយ pull back connect line អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងមើលមាន pin bar ណាសពីនបាអានេះអញ្ចឹងពីនបាសញ្ញាពីនបាម៉ាន់លីមានន័យថា reversal អញ្ចឹង reversal មានន័យថាទំនោរដាច់ខែនេះក្នុងខែ12គឺទំនោរអាចនឹងចុះមកទៀតនេះវាយើងមើលទៅលើ candle សម្រាប់ម៉ាន់លីអានេះឯងឥឡូវយើងមើល candle ទៅលើ weekly ម្ដងអូខេសម្រាប់ weekly គឺមាន strong drop មែនតើ strong drop មានន័យថាអ្នក sell គឺ box sell មកខ្លាំងមែនតើហ្នឹងបាទអញ្ចឹងcandle សម្រាប់ monthly weekly ក៏ down ដែរឥឡូវយើងមើល candle សម្រាប់ daily វិញអូខេបើ daily គឺមករូបវស្សុ strong មែនតើណា drop ពីលើមកខ្លាំងអូខេឥឡូវយើងមើលក្នុង structure ក្នុង daily មានអីកើតឡើងក្នុង daily structure ក្នុង daily ខ្ញុំបាន analyze ពីវីដេអូមុនច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាអាចមើលវីដេអូចាស់ទៅឃើញណា brain គឺវាចុះមកជា strong impulse វាឡើងជា impulse ដែរអញ្ចឹងវាកំពុងតែចុះមកជា correction ណាអាចទាំង five view ជាងទំនោរគឺ long term អាចទៅលើនេះអញ្ចឹងដំណាក់កាលបច្ចុប្បន្នគឺវាក្នុងស្រួលនេះបាទវាចុះមកហើយ pool ABC pool អញ្ចឹងវាកំពុងឡើងជា correction មួយទៀតអាចមកជើងមកក្រោមមួយទៀតបាទអញ្ចឹងដំណាក់កាលគឺវាអាចនឹងត្រូវមកក្រោមមក view មកជើងមួយទៀតអាច view ទី5ណាជាងកន្លែងនេះបើខ្ញុំបានបញ្ជាក់ថាឲ្យគ្នាយើងមើល check មើលនៅក្នុងកន្លែងនេះ flag ណាវាឡើងជា correction ដែរហើយវាមាន structure នៅកន្លែងនេះ1 2 3 4 5ច្រើនមែនតើ structure នេះហើយបើយើងមើលក្នុង daily មិនយ៉ាងហ្នឹងហើយវាឡើងជា flag វា check នៅកន្លែងហ្នឹងយើងមើល4ម៉ោងមានឱកាសអី4ម៉ោងក៏ខ្ញុំបានបញ្ជាក់ដែរប្រាប់គ្នាយើងណា reject នេះតាំងពី structure នេះមកអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះជា strong reject zone មែនតើណា strong reject zoneណា1 2 3 4 5 6 7ណា8 9 10 reject អញ្ចឹងគឺ strong ក្នុង4ម៉ោងហើយវា follow ទៅលើ trend down នេះអញ្ចឹងវាឡើងកន្លងជា flag ហើយជា correction ហ្នឹងណាលើងមើល1ម៉ោងមានរៀងអីសម្រាប់1ម៉ោងដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ analyze ឲ្យកាលពីថ្ងៃគៀដែរខ្ញុំប្រាប់ថាមើលនៅក្នុងស្រួលនេះតាំងពីវានៅខាងក្រោមខ្ញុំថាឲ្យមើលវាឡើងជា correction អញ្ចឹងឥឡូវវាឡើងទៅដល់លើនេះដែរហើយនៅកន្លែង structure zone របស់វានេះយើងមើលឃើញមកអូខេទៅប៉ះ structure zone ហើយបើយើងវាស់ទៅ Fibonacci 88ទៀតណាហើយកន្លែងនេះយើងឃើញជា weight ទៀត weight ហើយបើសិនជាខាង harmonic គឺយើងអាចមើលថាវាមានជា butterfly ទៀតអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺ recommend ឲ្យយើង sell មកច្រើនណាឱកាសទី1ចុះមកឡើងទៅ2ឡើងជាប្រភេទ correction ABC ទៀតឱកាសទី3ទៀតអញ្ចឹងល្អមែនតើណាឱកាសទី1ទី2ទី3វាឲ្យទាំងអស់អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីមាន reject inside bar ណានៅកន្លែង ABC correction ណាកន្លែង pullback ណាឱកាសទី3ហ្នឹងគឺយើង sell មកល្អបំផុត58 20មកដល់យមិញគឺប្រហែល55 00អញ្ចឹងវា320 pip ជាងច្រើនដែរណានេះពីឱកាសទី3យើងបាច់និយាយពីលើឯងណាបើពីលើមកវា330 50 pip ហ៎បើ60 pipអញ្ចឹងអូខេយើងមើលតទៀតដំណើរបែបនេះបើ long term ក្នុង monthly ក្នុង weekly គឺឱកាសវាចុះមិនយ៉ាងហ្នឹងអញ្ចឹងបើឱកាសចុះគឺ long term វានៅចុះទៀតអញ្ចឹង sell នៅពេលណាល្អដោយសារតែវាមាន strong candle អញ្ចឹងឱកាសក្នុងការ sell បើល្អបំផុតគឺវា reject ទៅនេះស្រួលនេះប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាភាគរយតិចណាដល់ទៅលើហ្នឹងភាគរយតិចអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវចាំមើលគឺចាំមើលមិនចាំមើលថាតើពីកន្លែងដែលវាចុះមកនេះវាមាន correction អីអានេះគឺឱកាសទី2ខ្ញុំប្រាប់គ្នាយើងរបៀបឆ្មក់យកឱកាសហ្នឹងណាប្រសិនបើវាឡើងនេះ
không cầm long phơi nâng bị láng chỉ flag sell bị flag mà nãy bữa tay muốn nâng sell bị flag của ta tại lại nên mình reject candle lấy sân sell bị flag stop loss lừa reject candle tận tích chứ stop loss nhưng claim mình tận lừa reject này ngay bảo việt drop mắc cứ drop mắc láng tí mùi tí pi bảo việt mình láng chỉ flag thế cái lại nâng việt láng chỉ bậc hết abc correction nè láng chỉ abc à chỉ abc small abc cái đó được cái long abc cái đó bởi long abc cứ mình này tham ấy mình này tham việt láng từ đó lừa ăn long abc bên tai nhung cái tập hero đã láng cứ tích nha chứ mà xin chỉ small miền abc small abc cái lại nâng cái đó ấy hơi miền reject cái đó sell mất stop loss reject nâng tích bạn này thiết bất sell là sự vật đặc biệt important lừa và đây dùng mơ và sell stop loss lớn lỡ cứ ngay thế nhưng chân dùng cũng đã stop loss ngay miền reject cái đó sell stop loss lừa reject cái đó tích bạn này thế chân cứ đi dùng cứ tội hay bởi vì lang từ lớn mình reject tiếp chẳng những sẽ là stop loss nâng tiệt tại với long term cứ vì thời chọn là nè anh ấy dùng mơ một màu phong nãy nhưng mà mơ buồn màu ta mình dùng khơi nè pi ha phẩm mà nâng là hôn mà đó khổ đi vì thời một pon pi pon pi tiết rồi thằng ghét vào việc chân ok cứ bớt sân thì so long sẽ long term cứ lỏng chân đi nhóm bạn phải trẻ lang vinh nè bởi mình thì check nâng lại correction nâng muối a chỉ flag a chỉ abc ấy stop loss lên nâng tích tờ hay sell mà long term nè xem là phe break bên này tổng hợp ban sell với lơ máu cứ chân đánh trai mình thế này nè bà ban mở video nhôm ngày kia bạn mở video muốn là video ngày kia thưa nhỉ thì nít máu của màn chỗ bay buồn rồi thì chương sell là pullback mà sao tiền chương học cuốn chuyện này, xem lại video pre như thế nào, thằng học này anh miền nào cả, thường nhỏ cả nơi nông ngày tốt, rồi có rồi đó ngày kia, ngày anh ngày kia, ngày bảo hỏi thì nhóm lần lại chỉ bảo hiện overall cục thể anh thằng học, chương ai tam đan, phải chăm ngày kia các bạn đây, và đang cái này nhóm ai xem lại trong sắp ra, ai mà phe, xem lại học cả ngày chăn, ok, chương học cuốn chuyện này hay bị chọn riêng cứ ai riêng nông advan class nhóm bán cứ dương miền đó chất sống nẹ ấy là lớn nâng anh chẳng tạ tôn nâng của miền bật thái mà anh mới lấy thu sạp khăn khổ tới nâng này ok ổn côn chứ là xâm rạp ca tạm đàn cả là lại clay xâm rạp hẹp rình mùi nịch ổn côn chứ là